Yog qe no kuv yuav los hais txog ntawm peb plaub yawm kwv tij yom, hais tias tsis nrog peb tus dab tus qhua los nyias muaj nyias pog nyias yawg na yom. Ces kuv los hais txog ntawm peb plaub yawm kwv tij na. Peb plaub yawm kwv tij tsis txawj sib hlub sib hwm, ua lub neej kom vam meej xws li luag teb luag chaw thiab. Vim yog thaum ub peb puag koob yawm txwv nws tsis txawj ua, ua rau peb puag koob puag npe, luag teb luag chaw thuam peb tsis zoo, thuam peb tsis zoo qhov no. Ces nim no peb cov tub cov nyuag los yog nej ua cov tij laug los yog nej cov ua kwv thiab nej ua niam ntxawm txiv ntxawm ua puag laug yawm laug nej muab xav qhov no. Ib tug luam yeeb peb txhob haus, quav yeeb peb txhob quav, quav tshuaj peb txhob quav, tus poj niam coob tus peb txhob yuav, vim yog peb puag koob yawm txwv tsis yuav peb tsis yuav. Vim yog li cas ua, peb xav tau kom peb lub koob zoo. Peb txawj sib hwm, ib tug txawj hais ib tug, txhob muaj plaub muaj ntug, luag teb luag chaw thiaj li qhuas peb, luag zej luag zos thiaj li qhuas peb hais tias peb yog tus zoo. Peb li yog ib tug txawj coj, txheej thaum ua li cas tsis paub tab tam sim no ua cas muaj ib cov tub cov nyuag ho txawj coj. Puag koob yawm txwv tsis txawj coj los yog muaj tej tub tej nyuag txawj coj, peb txhua leej txhua tus, peb ntxub txuj kev noj qab nyob zoo. Peb cov kwv tij, txawm tias peb pog peb yawg nws quav quav yeeb, ua tsis tau pub tsis tau ib yam dab tsi rau peb, tseg tsis tau ib yam dab tsi rau peb. Hais tias yuav tseg tau ib pob nyiaj tuaj npaum nkaus li lub nab, npaum nkaus li lub me xab tso tso nyiaj, los tsuas yog pub tau txoj sia rau peb kom peb ua lub neej nyob. Peb mam nrug luag sib tw ua neej, muaj ib hnub twg peb yuav tsum ua lub neej vam meej xws li teb xws chaw. Txhob twg hais tias ua li cas peb pog peb yawg, vim yog peb pog peb yawg quav quav yeeb, peb pog peb yawg txom txom nyem peb thiaj txom nyem, txhob twg xav li ntawd. Yus rau siab ntho khwv xwb ib hnub twg yus lub neej yeej yuav caum cuag luag, txhob twg txawm maj tag kev cia siab. Peb kwv peb tij, vim yog thaum luag teb luag chaw thuam peb pog peb yawg tsis zoo, ces peb yawg quav yeeb peb pog, peb pog peb yawg quav yeeb peb noob quav yeeb. Tam sim no peb muab pauv mus, peb cov kwv tij, tej tub tej nyuag ib tug hwm ib tug zoo hais zoo, txhob twg quav yeeb quav tshuaj ua ub ua no, kom peb plaub yim kwv tij no vam meej zuj zog mus. Vam meej zuj zog mus luag teb luag chaw thiaj li qhuas peb hais tias ua li cas thaum ntawd peb niam peb txiv ne, peb pog peb yawg niam quav quav yeeb, tab sis nim no tshuav peb cov tub cov nyuag, peb ho tsis quav yeeb, vim yog peb coj xeeb ceem zoo thiab coj tus cwj pwm zoo. Peb muab qhov no xav qhov no yog cov kwv cov tij suav dlawg, kuv hais rau nej suav dlawg txhua leej txhua tus, ib tug yeeb txhob twm loj haus, ib mus ua laib txhob twm loj ua, quav yeeb quav tshuaj txhob twm loj ua, pum luag ua ub ua no txhob twm ua, luag ua yog khaws coj los yoom, luag ua tsis yog muab pov tseg txhob twm yoom na, peb thiaj ua los lub neej zoo. Tag nrho cov kwv cov tij suav dlawg, tsuas ntxub txuj kev noj qab nyob zoo, tsuas 2021 no mus tom ntej. Hais tias yog li cas ua peb thiaj li tau ntxub txuj kev noj qab nyob zoo, mej ib tug txawj hwm ib tug thiab ib tug hais lus zoo rau ib tug, kom ua lub neej vam meej zuj zus mus xwb. Txhob twm muaj luag thuam yus, txhob twm muaj luag hais yus tsis zoo, txhob twm mus nrug luag ua ib tsoom plaub tsoom tug qhov twg hais tias yus tsis zoo. Txawm tsis tau ib tug nom ua los tsuas yog yus tau lub koob zoo, thiab tsuas yog luag teb luag chaw ho txawj hwm yus, ho txawj sib hwm yus, qhuas yus thiab ho yus ho tau lub koob zoo, thiab yus pab noob, peb pab noob thiaj li tsis poob rau ib tug neeg quav yeeb los yog quav tshuaj los yog ua li cas ua rau luag thuam thiab luag saib tsis taus peb. Qhov no peb thiaj li yog tus zoo na. Cov kwv tij txhua leej txhua tus, ib yam no xwb, nyob zoo txhua leej txhua tus na cov kwv tij.